Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiattú 5000 Rohingyare Bormar mazé wafes goríbo hoiyé de híinore wafes gorá no zaibo buli aziya Malaysiar hókumotor torfóttu hoiyé. Aziya 5 tarík Ogostor mazé Malaysiar zon hókumotor hotá hoibar ejazot asé, ibár torfóttu hoiyé de, zibá óilde yehónor thaimor mazé Malaysiar uggwá Minister of Communication, zibáre Molai hotár mazé montri komunikasi hoó, toi ibár torfóttu aziya elan goijjé de, toi Malaysiattú zendilla 5000 Rohingyare Bormar mazé wafes goríbolla buliyaré Malaysiar hókumote de Bormar military hókumotor mazé héndilla hotábattára hoiyé, razi robbot óiye, toi manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé wafes no goríbo, zodi se hítarar janor hefazot no táke de óite gile. Ziyánore baiththák hoitó saile ze manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbo, hé manúic híinor dóri se janor hefazot no táke de óite gile, yáni taráre Bormar mazé wafes gorí baade abar zodi se zulumor cíkar bana foré de óite gile, toi manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé wafes no goríbo héen hoiyaré aziya híbar torfóttu elan goijjé. Toi ziyánore Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu ódede mani loiyé buli híbar torfóttu hoiyé. Ziyán niki Malaysiattú Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes goré de óite gile, zodi se hítarar dóri se janor hefazot no táke de óite gile, abar zodi se Bormar mazé zulumor cíkar bana foré de óite gile, toi manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé wafes no goríbo de híyanore de asé Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu híyanore mani loiyé héen hoiyaré Malaysiar zon Minister of Communication asé, ibár torfóttu aziya hoiyé. Toi aró híbar torfóttu hoiyé de, Malaysiattú dóri se Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes gorér héen hoilé, Malaysiar hókumote de Bormar military hókumotor mazé bottán pointor uore héndilla discuss goríbo. Toi hotábattára hoibó de híin dóri se duní decór hókumot dóri se razi robbot ór héen hoilé, toi manúic híinore wafes goríbo de. Toi aró Malaysiar zon Minister of Communication asé, ibár torfóttu hoiyé de, Malaysiattú 5000 Rohingyare Bormar mazé wafes goríbo hoiyé de híinore wafes goríbar age toi manúic híinor de asé identity verification goríbo, zendilla hítarar nam geram, hítarar boc, hítarattú sóbi, toi aró bout dóronor process gorí baade toi manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé wafes goríbo de buli aziya híbar torfóttu hoiyé. Ziyánore baiththák hoitó saile manúic híinor de asé eéñte asanor sáte Malaysiattú Bormar mazé wafes no goríbo, bolke Malaysiar hókumot hítarare register goríbo. Ar Bormar military hókumotore der héen hoilé, toi Bormar military hókumot loi ar iye héndilla bout dóronor discuss gorí baade, zendilla hítarar janor hefazot, hítarar azadi decór mazé, hítarar citizenship, toi híinor dóri se Bormar military hókumottú kobul gorí baade manúic híinore lor héen hoilé, toi manúic híinore wafes dibo de. Eéñte bomokka manúic ódinore Malaysiattú Bormar military hókumotor no dibo buli aziya Malaysiar zon Minister of Communication asé, ibár torfóttu hoiyé. Toi yián aiccé de kiyólla héen hoilé, toi Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu Malaysiattú 5000 Rohingyare Bormar military hókumote loibolla buliyaré razi robbot óiye hoiyaré elan gorí baade, beca beci insani hókor dhaiyór torfóttu Malaysiar hókumotore dóijje. Ar Malaysiar héndilla agor zon furan foreign minister asé, ibár torfóttu yó 3 tarík Ogostor mazé Malaysiar parliamentor mazé yiánor babotte fusár goijjé. Malaysiattú zendilla Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes gorér, itarare hon system gorí dedde, ar military hókumotottú hítarar ki guarantee diyé, zendilla hítarar citizenship, hítarar azadi decór mazé, ar hítarar safetyr babote military hókumotottú héndilla ki guarantee diyé héen hoiyaré Malaysiar parliamentor mazé fusár goijjé. Etolla buliyaré Malaysiar hókumotottú yehón age zennán báf fildé asé híyan loiyaré yehónor báfa bodoli félaiyé. Toi etolla buliyaré Malaysiar zon Minister of Communication asé, ibár torfóttu aziya elan goijjé de, Malaysiattú zendilla Rohingya ókkolore Bormar mazé wafes goríbo hoiyé, itarare wafes goré de óite gile, hítarar janor hefazot táke de óite gile, hítarare wafes goríbo de. Zodi se hítarattú dóri se abar zulumor cíkar bana foré de óite gile Bormar mazé, hítarare Malaysiattú wafes no goríbo héen hoiyaré aziya híbar torfóttu elan goijjé de.